Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channelnya Wawa Black. Seperti biasa dan sudah biasa, di sini Wawa Black mau ngajak teman-teman semua ngerujak nih. Ini mau ngerujak nih. Rujaknya rujak jantung pisang. Tuh, jantung pisang. Oke, buat yang lagi ngidam, yang lagi suka ngerujak, ayo kita ngerujak sama-sama. Ini mah mantap nih coy. Sambalnya sambal mentah. Oke, langsung aja. Mudah-mudahan enak. Bismillahirrahmanirrahim. Dan ternyata keset guys. Enak coy, sumpah. Good. Hah. Oh. Telinga saya berbunyi guys. Nyung. Uh. Duh, sayang cuma satu nih jantungnya. Brem.
Sumpah enak nih. Oh. Beuh. Habis. Ini rasanya enak, apalagi makannya di luar kayak gini. Oh, mantap pokoknya. Terima kasih yang udah selalu nonton. Pokoknya mantap selalu buat kalian. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Habis.